ဲ့တော့အခုပြင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင်เนาะ grid connected solar inverter အကြောင်းကိုပြင်ပြမှာဖြစ်တယ်ဒီကိုလည်းတဲ့ inverter topology ကြောင်းကိုသင်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ inverter တွေကဘာလို့လိုလဲဆိုရင်ဒီ solar inverter တွေကနေပြီးတော့မှเนาะ solar cell ကနေပြီးတော့ DC voltage တွေထုတ်ပေးတယ်ထုတ်ပေးတဲ့ DC voltage တွေကိုမှเนาะ AC voltage ကိုပြန်ပြောင်းတယ်အဲ့လို AC voltage ပြောင်းပြီးတော့မှဒီ power supply ကိုပြန်ဆက်တယ်ဒါဆိုရင် grid ကကိုလည်းတဲ့ inverter လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လို grid ကိုလည်းတဲ့ inverter ကိုလည်းတဲ့ inverter ကဘာအဓိเนาะဘာတွေလှုပ်ဆောင်မှုလို့လဲဆိုရင်ตุ shape ตะก้าเนี่ยเอดูสายอยู่ซะแล้วเวฟฟอร์มကိုထုတ်ပြီးလဲတဲ့တော့ဖြတ်စီကြောင်းက DC အဲ့ဒီ DC ဖြတ်စီကြောင်းကိုเนาะစိုင်းယူဆိုင်ကဝေဖောင်းပြအောင်ပြောင်းလိုက်တယ်ပြောင်းပြီးတော့မှစိုင်းဝေဖောင်းကိုမှ grid တွေထည့်ပြီးတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ two inverter ကားတဲ့ into AC ကားတဲ့တော့ဖြတ်စီကြောင်းကိုမှနော် AC ကားတဲ့ဖြစ်အောင်ပြောင်းလဲပေးတာဖြစ်တယ်။နောက်ကနော် PV array တွေရဲ့ voltage ကနော် grid မှာရှိတဲ့ voltage တွေနဲ့တယ်ဆိုရင်နော်အဲ့ဒီမှာ voltage ကို boost လုပ်ပေးတယ်။ if PV array voltage is lower than the grid voltage so that it is boost with power element ဒါမလို့เนาะဒီကားတဲ့တွေကဆိုင်ယူဆိုင်တဲ့ဝေဖောင်းပြောင်းပြောင်းလဲတယ်เนาะနောက်တစ်ခါအဲဒီကားတဲ့တွေကို AC ကားတဲ့ဖြစ်အောင်ပြောင်းလဲပေးတယ်နောက်တစ်ခါဘာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီနောက်ဖြတ်စည်းချောင်းကိုမောက်ဒီ grid မှာရှိတဲ့ဘိုအားကเนาะဒီ grid မှာရှိတဲ့ဘိုအားတဲ့ပို့ပြီးတော့နည်းတယ်ဆိုရင်တော့လိုအပ်တယ်လို့ဘိုအားကိုတိုးပေးတယ်ဒါပါလေ grid ကိုလည်းတဲ့ inverter ကိုလုပ်တဲ့စနစ်ဒီရမလို့ grid ကိုလည်းတဲ့ inverter ကိုလုပ်တဲ့စနစ်မှာဆိုရင်เนาะဒီမှာဆိုရင် PV array ကအဓိပ္ပာယ်ကပါလဲဆိုရင်ဒီ supply ရှိတယ်အဲအဲ့ရမှာရှိเนาะ solar voltage ကဒီမှာရှိတယ် solar voltage က DC ကနေ AC ကြောင်းလာတာ solar voltage ตัวมา DC อ่ะนี่ AC ป้อมเนี่ยแล้วทุกก็ละ utility grade เนาะ utility grade เนี่ยเนาะ solar array voltage เนี่ยอ่ะไอ้โหเนาะเสร็จๆนี่ตาဖြစ်တယ်အဲ့တော့နောက်ทุกก็ไอ้มา grid တွေလုတ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ driver လုတ်ဖို့တို့တယ်အဲ့တော့ไอ้ driver ကတော့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်တော့ PV array อ่ะဒီမှာဆက်စားတယ်ပြာ PV arrayIPV ray ဒီမှာ capacitor ရှိတယ်ပြီးတော့မှဒါ grid inverter စနစ်တွေ
ยาไอซ์ดาปีปีเรียอินบาร์ดาไอที่สาวเนปูเนาะปีสัปไลมาสวยที่อินบาร์ดาเนี่ยพี่เรามาปีปีเรียเนี่ยพี่รู้ว่าเนี่ยปูเอาเปล่าเลยเนี่ยเปล่าเลยพี่เรามาเฟดาเนี่ยเสร็จเนี่ย AC ที่เอาลงไปเนี่ยพี่เรามาพาวเวอร์กริดเนี่ยเสร็จเลยดากริดคือเนี่ยอินบาร์ดาเนี่ยเสร็จได้ปูเออไอ้รู้เสร็จได้ปูมาสวยเนาะปีปีเรียดีรู้สนิทแล้วสิเลยดาปีปีเรียโพโลโพริเรียวะพี่เรามาดีมาสวยก็เป็นสตาร์ชีเลยถ่ายอุบราวน์กินถ่ายอุบีเลยพี่เรามาเฟดาร์เรสิสตาร์อินดาราชีพี่เรามาดีมาซิลิโคนคอนโทรลเรดิฟายอะไรชีว่าไออาบาร์เฟดาร์ชีเลยဒီတော့ပါ output AC ရှိတယ်ဒါဆိုရင် PV array ရဲ့เนาะ PV array ရဲ့ inverter ရဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုတိဆောက်ထားတဲ့เนาะ PV array မှာဆိုရင်အဓိကကြားတာပါလဲဆိုတော့เนาะအဲ့ဒီ frequency transformer လဲလို့လေအဲ့ဒီ PV inverter နဲ့ frequency transformer လုပ်ပေးရမယ်လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် PV inverter with frequency transformer ဘာရောက်လဲဆိုတော့နော်ဂရစ်က 50Hz စာကေပါစက္ကန့် frequency သွားတယ်နော်ဂရစ်ကဒါအပိလာဆိုရင် 50Hz စာကေပါစက္ကန့် frequency နဲ့သွားတယ်ဒါပေမဲ့ PV array ကထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ frequency က 50Hz ဖြစ်ရမှာဖြစ်မယ်အဲအဲ့ဒါကြောင့်မလို့နော်ဒီ frequency ချင်းကိုညီရမယ်နော် PV ကထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ဗိုလ်အားနဲ့ frequency နဲ့နော် power line မှာရှိတဲ့ frequency နဲ့ကညီမျှဖို့လိုတယ်အဲ့လိုညီရဖို့လိုဖို့အတွက်လည်းပဲနော် frequency transformer ကိုလုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့် PV inverter with frequency transformer ဒီ meter inverter with the frequency transformer ဆိုပါတော့လို့လေအဲ့တော့ပထမနီးရပါလဲဆိုရင် self commutator full bridge self commutator full bridge now bridge မှာဆိုရင်တော့သူကသူပဲဒီ free pv array မှာရှိတဲ့ frequency ကိုမှ supply frequency နဲ့ချိန်ကြည့်ပြီးတော့မှသူကသူဓာတ်အားပေးတဲ့ snitch ရှိတယ်နောက်က magnetic carpel နှစ်မျိုးရှိတယ်cell community full bridge နဲ့ magnetic carpel ဆိုတာနှစ်မျိုးရှိတယ်အဲ့တော့ cell community full bridge ကတော့ဒီမှာ pv array ရှိတယ် pv ဒီမှာဆိုရင်เนาะ flow ရှိတယ fader ရှိတယ်ပြီးတော့မှ quiet ရှိတယ်ဒါဆိုရင် self community full bridge မပီပီအလေးကတိဆောက်ထားတဲ့ပုံ self community full bridge ဆိုတာရှိတယ်နောက်တစ်ခုက magnetic carpet တော့ magnetic carpet ဒီမှာပုံပြမယ်တော့ PV array ပြီးတော့เนาะ
要不要杀气嘞？比如嘛，哎，老哎，伢你表嘛？那地铁阿边啊？地铁你哪里？啊，蛮你怪，哎，蛮你怪啊！他妈怪死的，知道吗？喏，八十年才查的，伢大半岁才 BB， 人家不在路，老蛮跟你的搞呗，你话蛮跟你怪死的，比如八万 supply 呢，就查他的，老阿哥表你大半岁。Greek kau ni dek ibadah jauh beyond lah sini. Greek kau ni dek ibadah sura sura aria ni biar topi lai dek, no? Ibadah ni sura aria ni biar topi lai dek, no? Di liasi, eh liasi ka bawa Greek kau saya ame, elok bawa Greek kau saya buat mereka suwe di bawa Asia ni biar apa? Asia ni Asia biar biar ame, Asia ni Asia biar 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 biar, no? Elok mereka ni jengol ni, kau ni tebi ni ame, no tu gua.你 Greek 什么的，你出来的部队是 Greek 部队的，没有所以那边罗安的部队，面不一样的。哎，以前的啊，落后多的。哎了，哎了，落后多噶，所以 Greek 的这一把大多波罗尼亚，你敢加了，晓得？要不，喏，你 overview 的啊，看到不罗西面说叫苏拉部队，底下的 AC 表呢，包括 Green 的设的。哎了，你嘛是 BB 瑞西的，喏，你嘛 AC 的 DC 表呢，飞达的，那不要 Green 的设的，晓得？哦，哎，你现在的工资啊，你嘛说，你嘛说咯 ，S R 是那条多大片的？哎咯 ，B B M 八大卡的，比如嘛 ，frequency transfer 路回路路的，巴不得说爸爸 grade 嘛个 ，P B 三个八三个出来，然后爸爸我懂你嘞 ，B B M 八大特别的报 frequency 这样，往里一步路的，哎路一步转啊说 ，frequency transfer 来路回路的，那 frequency transfer 路啊说，那你是嘞，不然嘛 ，set community full bridge 啊，你嘛不蛮压他的。那如果了，麦克尼卡贝，第二麦克尼的卡贝都比较 power supply 我录下了，晓得？那所以，第一个，我 Greek 的这一把大一起干，喏，多波罗伊，晓得？那 I talking about the Greek 的这啊一把大多波罗伊。The function to do this 啊 ，Greek 的这一把大 is the first one is to shape the current into the sinusoidal waveform because the power Greek 啊current is a sine waveform, so that the electricity.Produced by the solar system need to be converted to the sinusoidal waveform. In the meantime, the solar system produces a DC current, but grid needs an AC current. So therefore, this DC current need to be transferred to the AC by the inverter system. Another thing is that grid voltage and the inverter voltage must be matched. Because of the grid got the voltage, so this voltage level must be matched.Therefore, the appropriate boosting device is utilized to match the voltage produced by the inverter can be compatible with the power grid's voltage. So this is the thing we are using. Therefore, here is a PV inverter with this. This is PV inverter's configuration diagram. And then there are PV inverter with frequency transformer. Because of the power grid frequency is 50 circuit per second, but the PV inverterproduce the other kind of the frequency, therefore need to be matched the frequency, therefore frequency transformer is utilized. So there are two ways to transfer the frequency. One way is a self-commutated full bridge, so this diagram here, another is a magnetic carpet. So there are two ways to transfer the power frequency to the power grid, two methods, self-commutated full bridge and magnetic carpet.So at this stage, I'm talking to you about the basic principle of the grid connected inverter topology and the very basic diagram as well as the frequencies matching diagram.
然后顾生要表嘛，所以那一般咱那不是得交要，期间我表话比，喏。艾瑞卡嘛，喏，除非是他从阿罗坡路嘞，哎，叫恁表话来去嘞，哎咯。你看，不管你看什么马术，让 PP 也认识的。比诺，这边啥戏的？你老弟嘛，你是嘞？你老，那是嘛是嘞？啊，非常系列。知道吗？喏。大把的钱，啊，比比瑞也比少点碰上，啊，非常的比少大的，啊，比比瑞嘛比少大的碰上去的。哎喽，哎，你 Greek 过来的 BBC 上啊，喏 ，physically 也不如比少大的水，对吧？A 系的。嘛 A，你看我嘛，BB 毛球的带他的。啊，BB 毛球的要塞大的，塞大 B 要嘛，DC isolated 系的。哎，你 isolated 呢？是吧？没水保持的，没打保持的，打把这是硬把打。硬把打系列，哎，硬把打，比如嘛，把它看到的是 AC isolated 系列。比如的嘛，克罗系列，打没打系列。比赛的那个不拉得起的，那个的 AC isolated 的嘛是的，比如嘛 AR 的，比如嘛，然后把那谁 Consumer 没，比如的嘛，太大一些的。那巴勒斯文，Greek 那点啥，solar module 呢，PV inverter 呢，啊，底下那点波，啊，哎呀，跑偏了。那 solar PV module，哎，PV module 啊，你比如嘛，喏，那 DC isolated DC 的啊，比如嘛，那 inverter 系列，对吧？AC isolated 系列的嘛，不拉点 meter 的系列，比如嘛，哎，meter 呢，比如 consumer 没有 set 它了，对的。那 Greek 这个，那 meter 把我不要挖的时候跑偏它的。那不好咯，Greek 那点 inverter 说啦，AD 的嘛，所以那 PV module 里 set 它的，set 它比 AR 的高楼 power grid 呢，包来的，包米了嘛，哎，power grid 干嘛？都那路标，然后 logo 也没都呢，哦，那嘛那个嘛咯，这 IP 没系的，isolation 没系，然后 system 没系的，Greek 那点没系的，系啥咯？哦，每部分嘛 centralized 是啥东西的？
ဒါပေမဲ့အဲ့တခုလုံးကြီးကမရှိသေးဘူး။ဘာလို့မရှိသေးလဲဆိုတော့ grid ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာအဓိကပြဿနာ power flow ကိုချိန်ဘွားခက်တယ်။ power flow ကဘယ်ရောက်ဝင်မလဲ။ဝင်ရင်လည်းတရားဝင်နေတာ။အဲ့ဒါကိုတော့ထိမ့်သိမ့်ဘွားခက်တယ်။နော် control ကတော်တော်အရေးကြီးတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့နော် wind energy ကတို့နော်ဒီလို grid ကိုနေတဲ့တို့ကတော့ဒီအခုလောဆယ်ဘွားကြီးဘာ technology ရအဲ့တော့ဒီမလုပ်နိုင်သေးဘူး။ဘာရောက်လဲဆိုတော့ control ခက်တဲ့အတွက် wind energy လည်းအဲ့လိုပဲလေ wind ကြတော့လေကတိုက်ရင်တဲ့အချိန်တိုက်ရနော် speed ကချိန်ဘွားတော်တော်ခက်တယ်။အဲ့လိုကနော် computer like control တွေအများကြီးသုံးဖို့လိုတယ်။ဒါမှမဟုတ်ဒါပေမဲ့လည်းဟိုတိုက်ပြရလဲတိုးတက်အောင်လုပ်နေတာ KMB လုပ်နေတော့နောက်အချိန်မှာတော့ဒီအရာတွေ technology တက်လာမယ်အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့က technology ကိုရှေ့တန်းကိုရောက်ရှိအောင်လုပ်ဖို့တော့လိုတယ်ဒါကြောင့်လည်းအဲ့လာတွေကြီးသိရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုရင် grid ကိုတက်တဲ့ inverter တော့ grid ကိုတက်တဲ့ inverter ကဘယ်လိုရှိလဲဆိုရင်နော် power snip တွေမှာဆိုရင် wind turbine တွေ grid ကိုတက်တဲ့ inverter တွေအကုန်လုံးပေါင်းတဲ့ snip တွေကိုလည်းပေါင်းနော်ပေါင်းလို့သုံးလို့ရတယ်ဒါက wind turbine grid connected system ဒါဒီမှာစီဝင်းတာပိုင်ရှိတယ်ဒီတော့မှဒီမှာ converter ရှိတယ် inverter ရှိတယ်အဲ inverter အမှားစီဒီမှာ AC ရှိတယ် AC supply AC supply ကဒီမှာရှိတယ် meter ရှိတယ်အဲ့ဒီဒါမှပါဝါပိုးကိုသွားတာပြီးတော့မှအချို့ကအင်းဒီကိုသုံးတယ်အဲ့ဒါမျိုးတော့ဒီ grid connected inverter ဒါကတော့ဘာလဲဆိုရင်တော့ဒီ wind turbine နဲ့ဆက်ပြီးတော့မှသုံးတဲ့စနစ်ဒီ wind turbine စနစ်ဒါဘာလို့ grid connected system နဲ့เนาะ topology ကိုပေါ်ပြရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့grid connected inverter ကိုအရေးကြီးတဲ့ချက်ကတော့ဘာလို့လဲဆိုရင် island link protection အဲ့ဒါအမှန်တရားအရေးကြီးတယ်ခဏခဏကြုံရတယ်ဗမာပြည်မှာနော်ဓာတ်တိုက်ပေါ်မှာ line မရတက်ပြီးတော့ဓာတ်ကြိုးပြင်းနေအဲ့ဒီခါမှာတော့ power stream မှာရှိတဲ့လူကမသိဘဲနဲ့ခလုတ်ဖွင့်ချလိုက်တယ်ဓာတ်လိုက်ပြီးတော့ပြုတ်ကြတယ်အဲ့ဒါခဏခဏအော်ကြုံ Facebook မှာတက်တက်လာတာတွေ့ရတယ်။အော်ဆိုရနိုင်ငံမှာ lock out နဲ့ tag out ဆိုတာရှိတယ်။ lock out tag out lock out နဲ့ tag out ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ခင်ဗျားဒီ power snip ကိုเนาะဒီဆက်ရုံလုံးမှာဖြစ်ဖြစ်ဒီဖြတ်စစ်စနစ်မှာဟိုဖြုတ်ပြီးတော့เนาะပစ္စည်းကိုပြင်မယ်ဆိုပါစို့เนาะအဲ့ဒီခါမှာခင်ဗျားအဲ့ဒီ power ရှိတဲ့ main switch ကိုခင်ဗျားသွားတယ်သွားပြီးတော့ main switch ကိုချလိုက်တယ်ချတဲ့အပြင်အဲ့ဒီ main switch မှာเนาะပော့ရှိတယ်ပော့တယ်အဲ့ဒီပော့ခတ်လိုက်တယ်ခတ်ပြီးတော့မှ danger sign ကို hand လောက်ပါမယ်လောပြီးအဲ့ဒီပော့ရပါအောင်ခင်ဗျားယူထားရမယ်ဒါက lock out နဲ့ tag out procedure ဘာရောက်လဲတော့အဲ့လိုလုံမှသာလေတခြားလူတယောက်ကเนาะဒီအရကိုသွားပြီးတော့မဖွင့်လိုက်ပါ no problem တော့ခင်ဗျားအဲ့ဒီကို main switch ချတာတခြားလူတယောက် main သွားဖွင့်အဲ့ခင်ဗျားဓာတ်လိုက်ပြီးတော့ပေးပါအဲ့အဲ့လိုတွေဖြစ်ရဘာမှမလားအဲ့လိုတွေ load up တွေအရှိတယ်เนาะဟိုလိုင်းမဲကတက်ပြီးလိုင်းဘောပြေးလိုက်တယ်မိတ်စရိရှိရဖွင့်ချလိုက်တယ်အဲ့လိုင်းမဲပြုတ်ကြတယ်အဲ့အားတွေပေါ့အထီးကတော့လော့ကောက်တဲ့တက်အောင်ပရိုစီယာကိုနော်များများကိုသုံးဖို့လိုတယ်ဒါတစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ကနော်ဟိုတလောက Facebook မှာကျွန်တော်တွေးလိုက်တာအောက်ကနေပြုတ်ကြပြီးတော့နော်စစ်တဲ့လူကိုပွေထားတယ်ပွေထားတာကတော့ရုပ်ရည်ကြည့်ရင်တော့ဟုတ်တယ်လေဒါလူကြီးကျင်လာတဲ့အနေနဲ့ပွေထားတာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအမှန်တမ်းမှားရတယ်ဘာကြောင့်လဲဒီလူကအသက်ရှူလားမရှူလားသိရမယ်လူတယောက်ကအသက်မရှူတော့ဘူးဆိုရင်เนาะဒီဘလို့ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အသက်မရှူတော့ရင်เนาะတွေးရမရှိတော့တွေးရမပတ်တော့ဘူးဘာကြောင့်လဲတော့နှလုံးဆိုတာခုံနေမှเนาะတွေးရတကူလုံးဆက်ပတ်နေတာအဲ့တွေးရเนาะအုံနောက်ကိုသွားတယ်အောက်ဆီဂျင်အုံနောက်ကိုပို့ပေးတယ်ကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ဆဲတွေကိုအကုန်လုံးအဲ့ဒီအောက်ဆီဂျင်ကပို့ပေးတယ်အဲ့တော့နှလုံးကိုရက်သွားတာ ਨੇ เนาะ10မိနစ်အတွင်းမှာအုံနောက်ကိုပေးတဲ့เนาะအောက်ဆီဂျင်ကမသွားတော့ဘူးမသွားတော့ရင်အုံနောက်ပြည့်စည်သွားအောင်အုံနောက်ပြည့်စည်ရင်သူကပေးတာနဲ့အတူတူပဲနောက်ကျတော့ကိုခန္ဓာမှာရှိတဲ့ဆဲတွေကိုသွားတဲ့ဓာတ်အားကနော်တွေးရမလှဲ့တော့ဘူးဆိုရင်နော်အောက်ဆီဂျင်နေရာမှာကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေဝင်သွားတယ်ဝင်သွားပြီးအဲ့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ကဆဲတွေကိုပြည့်စည်စေတယ်အဲ့တော့စ
啥啥人那么累怎么样那么累的路掉啊那么没累的比所以那么累路啊那么大马来那么所以哎路路那么我们那屁屁比较落不来打算 CPR 落的落好的哎 CPR 我们那边落不来没办法露背嘛咋的那里路啊那龙啊在空里的空里的不要在比赛班里的赛班里爱不要不如月份是奥西酒欧闹奥西酒不背你的然后这下谁把你奥西酒不背你的不背你所以爱路啊在线来的然后来什么时间你买的在线但要不如过得给你要单来比较来比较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 ဒီအောက်ဆီဂျင်ရက်သွားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကနော်အုံနောက်ပြက်စီးပြီးတော့ပေးဖို့ရှိတယ်အတွက်ဒီ CPR အမှန်တရေးကြီးတယ်အော်ဆိုရနိုင်ငံမှာတော့ကျွန်တော်တို့ electric care တွေသင်တာကျွန်တော် electric care သင်နေတာအကုန်လုံးက CPR ကိုတော့အောင်အောင်ရတယ်အဲ့ CPR ကိုအများအားလုပ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါအောင်မှလည်းဒါ license ရတယ်အဲ့ဒီသဘောတွေရှိတယ်ဒါကြောင့်မို့ပထမအရေးကြီးတဲ့ချက်က lockout နဲ့ tag out procedure lockout နဲ့ tag out procedure ကိုက line ပေါ်မှာတက်ပြီးတော့လုပ်လုပ်နေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီနော်ဖွင့်တဲ့ main switch ကိုကိုကိုတိုင်းပိတ်ပြီးတော့မှပေါက်ခတ်အဲ့မှာ danger sign ပို့ကိုပြလာမကွာကိုပြဖွင့်လို့ရမယ်အဲ့လိုဒီမှာတော့အဲ့ဒီ law ကိုအဲ့လိုထားတာလားဟုတ်ပြီဒါဘာရောက်ကျွန်တော်ပြောရလဲဆိုတော့ islanding protection islanding protection ကဘာရောက်လို့လဲဆိုရင်ဒီ grid ကို grid ကိုစာ power line ပေါ့ဗျာဟုတ်လားဒီ power line က electrical power က main power station ကနေဆက်နေတာအဲ့တော့ line main က grid မှာအလုံးလုံးချင်နေဆိုပါဆို तू က main power line ကိုဆိုခလုတ်ဖိတ်ချလိုက်တယ်ဖိတ်ချပြီးတော့ line ပေါ်တက်တယ်ကြိုင်လဲကြိုင်တော့ line ထားလိုက်တယ်ဘာရောက်လဲဆိုတော့ तू ကไลค์ก็တော့ပိတ်လိုက်တယ်သို့တော့ဒီမှာရှိတဲ့ solar module တွေကပေးတဲ့ power grid ကိုဆွဲထားတဲ့ power ကရှိနေတဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီလူကเนาะဒီဟိုတက်လိုက်ပြီးတော့သွားနိုင်တဲ့သဘောရှိတယ်ရမလို့အရေးကြီးတဲ့ချက်က islanding protection ဒီ main power line ကိုချလိုက်တာနဲ့ main power grid မှာဒါမရှိတော့ဘူးဆိုတာနဲ့အဲ့ဒီ solar module တွေကပေးနေတဲ့ power ကိုလည်း automatic cut out လုပ်ပေးရမယ်အဲ့ဒါ islanding protection လို့ခေါ်တယ်ရမလို့အဲ့ဒီ islanding protection လုပ်နိုင်ဘူးอ่ะဆိုရင်မေးပါဝါလေးမှာဓာတ်ရှိမရှိကိုစင်ဆာနဲ့ဆက်လို့ပါမယ်အဲ့တော့မေးကပါဝါလေးမှာဓာတ်မရှိတော့ဘူးဆိုတာနဲ့ဒီ grid ကိုပါတဲ့ပါဝါလိုင်းကိုဖြောက်ချပေးရမယ်အဲ့ဒါ islanding protection လို့ခေါ်တယ်ရောက်လို့ grid connect တဲ့ solar system တွေကိုအသုံးပြုတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီနော် islanding protection ကိုအထူးကာကွယ်ပေးဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် grid connect တဲ့ inverter ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ရေးတယ်ဆို islanding protection ရာဆိုရင် whenMain power supply, there is no power in power grid. The supply from inverter to power grid.Must be switch off. So when there is a no sub power in the power grid, the supply from the inverter to power grid must be switch off. So this is what the islanding protection. Islanding protection power line ma power grid ma power ma shi dou so la ne. No, any grid ko le de inverter power line ko pe ni de. No, da a ko a ko lo switch off lo pi ya me. Da a yee ji de che phit de.အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့နော် grid connect တဲ့ inverter ကိုဘယ်လိုရှာမလဲဆိုတာကိုပြောပြပါဖြစ်တယ ဲတော့ဒီမှာဆိုရင်တော့ power grid ရှိတယ်ဆိုပါစို့
ော့ဒီမှာဆိုရင်เนาะ Great Company နဲ့ Invader နောက်တစ်ချက်ကမိန်ပေါင်ပါဝါလိုင်းမှာပေးနေတဲ့ wave form ကိုမူပြီးပြော Invader လည်းလုတ်ပြရမယ်ဒါကြောင့်မလို့เนาะသဘောကတော့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒါတဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะသဘော reference mode လေးကတွဲဖို့ DC ပြီးတော့မှမဘောဒိတ် reference ပြီးတော့ဒီမှာ side reference ပြီးတော့ oscillator ပြီးတော့ non inverting amplifier ပြီးတော့ဓာတ်ထုပေါင်းတယ်ဒါဒီလို control စနစ်ပေါ့နော်ဒီ control စနစ်ကဘာလဲဆိုရင်နော်အဲ့ဒီဘာမှရှိသူကဘာအောင်ပေါင်းလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ inverter driver circuit ကိုပေါင်းတာdriver circuit ကိုအလိုပေါင်းလာတယ်ဆိုတဲ့အတွက်เนาะဒီအချက်မှာဘာလို့လိုအပ်လဲဆိုရင်ဒီ driver circuit ကိုအဲ့လိုပေါင်းလာတယ်ပေါင်းလာတယ်ဆိုရင်เนาะဘယ်တော့အဆုံး side reference ကိုယူရတယ်ဒါ side reference ကိုဘယ်ရယူတယ်လဲဆိုရင်ဒီ power grid ကနေမူတည်ပြီးတော့မှ side reference ကိုဒီ oscillator power grid ကိုပါဆက်ထားတယ်အဲ့ဆက် power grid က side wave reference ကိုယူတယ်အဲ့တော့အဲ့ side wave reference ကိုယူတယ်ထို့အတူဒီ voltage reference ကိုယူတယ်ယူပြီးတော့အဲ့လိုယူလာတဲ့ power grid က side reference ရယ် voltage reference ရယ်နှစ်ခုလုံးပေါင်းပြီးတော့မှဒီမှာတော့ဒီ adder နဲ့ adding circuit နဲ့ပေါင်းတယ်ပေါင်းပြီးတော့မှဒီ inverter ကို drive လုပ်တဲ့ circuit ကိုမောင်းထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘလို့အကျိုးသက်ရောက်လဲဆိုတော့တကယ်လို့ power grid မှာတော့ရှိတဲ့ wave form ကိုမူတည်ပြီးတော့စာယူစာတဲ့ wave form ကိုမူတည်ပြီးတော့ဒီတော့ driver circuit ရတဲ့လိုအပ်သလိုတော့မောင်းနှင်မှုပြုလုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီ switching ပေါ့လေဒီ inverter ဆိုတာဒီ switching တစ်ပိုင်းလေဒီ switching device တွေကလိုအပ်သလိုเนาะဒီ power modulated sensor ရ switching device တွေကလိုအပ်လို့မောင်းနေမှုပြုလုပ်တဲ့ဆိုရင်ဒီ inverter ထုတ်ပေးတာကလည်းပဲ power grid မှာရှိတဲ့ waveform နဲ့ကပ်အောင်ထုတ်ပေးတယ်ထို့အတူပဲလိုအပ်တဲ့ voltage ကိုလည်းကပ်အောင်ထုတ်ပေးတယ်အဲ့တော့ power grid မှာတကယ်လို့ဒါမရှိတော့ဘူးဆိုရင်ဒီ side reference ကမရှိတော့ဘူးမရှိတော့တဲ့အတွက် inverter ကလည်းမရတော့ဘူးမရတော့ရင်သူ့ကိုရက်မောင်းနေတာရက်သွားမယ်ဒါပါလဲဆိုရင် ionic protection အတွက်ရောเนาะဒီလို side wave reference အတွက်ရောလောက်တဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်။အဲအဲ့ဒါလည်းပတ်သက်တော့အသေးစိတ်เนาะ circuit diagram ကတော့ကျွန်တော်နောက်เนาะ Facebook မှာတင်ပေးမယ်။ circuit ကတော့ရှော့တော့ဒါဆွဲလို့ကတော့သိအစင်ပြပါတော့မဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်ဒါကတော့ခုနပြောတယ်เนาะ main power grid နဲ့ပတ်သက်တဲ့ circuit ရဲ့ပုံเนาะအဲ့ပုံကတော့နောက်ကျွန်တော်မှာ scan လုပ်ပြီးတော့တင်ပေးမယ်ဒီဒါအသေးစိတ်เนาะ ionic protection တွေပါရေလောက်တဲ့เนาะ power grid နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီပုံတွေပေါ့လေ circuit diagram ပုံတွေရှိတယ်။အဲထို့အတူရဲ့ဒီပုံကလည်းပဲမေးပါဝါဂရစ်နဲ့ဆက်ထားတယ်เนาะ circuit ပုံနေเนาะအဲ့ circuit ပေါ်ကမေးပါဝါဂရစ်ကိုဒီတွေဘလို့ဆက်တယ်လဲ ionic protection ဘလို့လုပ်တယ်လဲဆိုတာကိုဖော်ပြတာဒါတွေကတော့ကျွန်တော်နောက် Facebook မှာတင်ပေးမယ်တဘောတော့အခုအခြေခံပြောတဲ့ဘောကပါလဲဆိုရင်เนาะ main inverter က inverter ထုတ်ပေးတဲ့เนาะ power ဒီ side wave reference ရှိရမယ်အဲ့ဒီ reference ကို main power grid ကရယူတယ်ရယူတော့မူတည်ပြီးတော့မှเนาะအဲ့ဒီနှစ်ခုမူတည်ပြီးတော့မှvoltage reference ကို side reference ကိုယူပြီးတော့ inverter ကိုလိုအပ်တဲ့ gate တွေကိုမောင်းနေတဲ့စနစ်ကိုပြုတ်လုပ်တယ်။အဲဒီလိုလုပ်ချင်အပြင် inverter ထုတ်ပေးတဲ့ waveform ဒီ main power grid ရဲ့ waveform နဲ့လည်းကိုက်ညီနေတယ်။တကယ်လို့ main power ကပါဝါမရှိတော့ဘူးဆိုရင်လည်းပဲ inverter ထုတ်ပေးတာကိုရပ်သွားအောင်လုပ်ပေးတာစနစ်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီစနစ်ကဆိုရင်ဒါနော် ionic protection အတွက်ကော inverter ဆိုင်မှုအတွက်ပါတခါတည်းပြီးသွားတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီကမှမေးခွန်းတစ်ခုထွက်ပြင်တာကဲလို့ circuit breaker နဲ့တို့ရောမရဘူးလားဆိုတော့ရရရတဲ့ circuit breaker လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ circuit breaker တကယ်လို့ fail ဖြစ်သွားရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲပြဿနာအဲ့လိုပါလေ circuit breaker အလုံးမလုပ်ဘူးเนาะ fail ဖြစ်သွားရင်အဲ့တော့လူကအဲ့ဒါဓာတ်လိုက်ပုံပါပဲ
ဘာကြောင့်စာကိပရိကာဆိုတာမက်ကနီစင်လေနော်စာကိပရိကာလည်းတစ်ခါခါအလုံးမလုပ်ဆိုရင်သူကပြန်စံပြတ်သွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်လို့အဲ့လိုမဖြစ်အောင်နော်ဒီလိုတစ်ခါတည်းကိုလှုပ်ဆောင်တဲ့စနစ်မှာတစ်ခါတည်းကိုကာဝယ်တဲ့စနစ်ကိုပြုလုပ်ထားတာတော့လှုပ်တဲ့ control system မှာဟိုကအဲ့ main power grid ရဲ့နော်ဒီ island နဲ့ production လှုပ်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီ control system မှာဟိုကဒီ inverter ကို main power grid မှာဓာတ်အားမရှိဘဲနဲ့ inverter လှုပ်လို့မရအောင်တစ်ခါတည်းကိုကာဝယ်ထားတဲ့သဘောရှိတယ်အော်ဒါဆို island production ရဲ့เนาะသဘောကိုပြောပြတာဖြစ်တယ်။ Now I explain you the English. Now so we are talking about the inverter system here. Inverter here this is the PV module. This is the transformer. The switching state and we provide the AC waveform. This AC waveform fader and we measure the main power grid. So this is the physical diagram of this how the solar modules are installed. Solar modules are installed on the rooftop.And the DC isolator is connected and this is AC inverter. Then we also connect the AC isolator and a plus and a meter. So those are the produced AC that connected to the main power grid. So this is for the grid connected inverter system. In the meantime, we also can utilize the wind turbine system. Wind turbine also produce the power and the inverter AC and connected to the meter and the power grid like this. So that in this case, important why is the island protection.What happens is that sometimes linemen they want to do the something on the main power line, so they switch off the main power station, circuit breaker. But when they climb to the poles, so they can be electrocuted because of the solar energy, even the state supply the electrical current to the main power grid. This is why as well as there is no power on the main power grid, the current supplying from theSolar module to the main power grid must be the cut off. So therefore the this system is utilized. How we utilize this system is, we have to take the reference, sideway reference. So that the sideway reference is taken from the main power grid and then we drive the oscillator. And then this, based on this sideway reference, then this circuit is a voltage reference, sideway reference, they connected to the non-inverted amplifier and this is a combining circuit.And we connect the driver circuit of the solar inverter system. So this advantage is this solar inverter system, their sideway reference is taken from the main power grid. Therefore, the solar inverter will exactly produce the waveform. That's similar to the same as the main power grid's waveform. And second one is, there is no power in the main power grid. And then this sideway reference,Because zero, therefore solar inverter will stop producing the voltage to the main power grid. So this is why that we are protecting. So this system is a safer than the circuit breaker system because in the case of the circuit breaker, if the circuit breaker failure to the switch off, the people will cause life. But this system, the whole operation is based on the main power system voltage and the sideway reference, so it will be safer. So this is that we're talking about theHow to take the sideway reference for the main power grid, as well as how to provide the islanding protection. ကျွန်တော်မိတ်ပါဝါစနစ်မှာတစ်ခါတစ်ခါမှာဆိုရင်တော့ maximum power point tracking ဆိုတာရှိတယ်။နော် central light good wire system ကြီးနေမှာကြတော့နေသွားတဲ့လမ်းကြောင်းကိုမူတည်ပြီးတော့မှ solar panel တွေကလိုက်ပြီးတော့နော်ဥတည်နေတာ။အဲအဲ့လိုဖြစ်အောင်လုပ်တဲ့ maximum power point tracking system တွေအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လို system တွေမှာဆိုရင်တော့ solar inverter တွေမှာဒီမှာ solar inverter ရှိတယ်။ PV inverter တွေဒါ DC ထုတ်ပေးတယ်ဒါ MPP က maximum power point tracking ပြီးတော့မှ DC ကနေ DC ကိုသွားတဲ့ bus bar ဒါ DC bus
哎，那不是嘞，二路呗，苏拉，那苏拉，英巴拉西嘞，是吧？DC 投币嘞，那英巴拉的货，因为滴路崩盘没有差没，那英巴拉滴路崩盘没有差没，喏，是吧？没起码把我把 tracking 刷起嘞，起码 DC 啊，你 DC 有来呗，另外就前边拉起嘞，那 DC 八十八，那苏拉英巴拉的股息嘞，另外滴路崩盘没有多没。DC, the maximum power point, tracking, the negative, DC bus bar here. You know, I DC bus bar, you know, negative, you know, DC is you, you know, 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 you know,แล้วไอ้ control system อ่ะไม่เปล่าตัวเลย control ลงได้เลยตัว reference อยู่เลยโทรดูเลยดี PV module เลย control ลงเลยดี PV module สิ่งนี้เราเลย control ลงเลยแล้วดีรู้ดีเลย control ลงได้บ่เลยแล้วไม่เปล่าว่าดีเอ็มอาร์ไอ้สายมือก็ control system อ่ะอยู่เลยไอ้ดี control system อ่ะมาดีไม่เปล่าว่าคลิกเลยตัวsense ลงการาชีเลยไม่บอกว่าพี่เอา sense ลงเด้ sense ลงพี่เอามาไอ้ที่ control system อะที่เนาะ solar inverter เลย control ลงเด้ที่ maximum power point tracking system เลย control ลงเด้แต่ว่าเราบาร์เลยไอ้เรา control ลงเชียร์พี่เนาะรู้อะไรรู้เนาะแต่สิ่งเจ้าเชียร์ยี่ลาลูเนาะ wave power กันยาวลูไปลาลูไม่บอกว่ากรีมาเนาะป่าวมันชิลเอาส่วนไอเลนิโปรเดชันลงไปแล้วดาบีลงเลยดาบาลส่วนแต่สุราเอวาดาสินเนี่ยเนาะมาดิสเฟนสุราพีพีเอวาดาสินจะเราขอเลยสินจะจีเลยส่วนเนาะไอ้ลูกบงการอยู่ที่บอกว่าพี่สาวพี่เด็กมาดิสเฟนพีพีเอวาดาสินจะเราขอเลยสินจะจีเลยมาดิไอ้บงการอยู่พี่สาวเดี๋ยวเราไอ้เราดีไซน์ได้ขามาส่วนเนาะดีคอนโทรลเซสต์มาป้าวิ่งโมจูเลเตอร์เซสต์คนนี้เอาเปล่าเลยดีวิป้าวิ่งโมจูเลเตอร์เซสต์บลูลงได้เลยส่วนสวิตช์ก็มูดีละสวิตช์อ่ะนี่แหละส่วนบัวเนื้อละไหมสวิตช์อ่ะเนื้อละส่วนบัวดูบัวได้ละไอ้เราเนาะเอาบัวบัวได้อันนี้อันนี้งูนะสวิตช์ฟังเสียงเนาะพอสั่งนะไอ้เราป้าวิ่งโมจูเลเตอร์ไอ้เราสวิตช์พอสั่งเนี่ยหาเนี่ยสอดูวิ่งเนี่ยนะคู่ป้าวิ่งสั่งอยู่สั่งเนี่ยวิ่งพร้อมเพื่อเลยแล้วคนนี้อ่ะเปล่าเลยเนาะเจ้ามีอะไรไอ้ลูกป้าเลยไอ้ไอ้ลูกว่าเนี่ยป้าวิ่งอินเวอร์เตอร์เซสต์ทำดีมาเราควบคุมลูกบอลเลยการเล่นของควบคุมลูกบอลเลยแล้วก็เซ็นคู่นั้นเซ็นลูกบอลเลยกูอินเวอร์เตอร์เนี่ยใช้อินเวอร์เตอร์กูรู้ว่าแต่ยี่ต้นยูได้ลูกบอลเลยรู้เลยเราเปล่าไม่อินเวอร์เตอร์มาทบไปเลยเนี่ยนี่สนิทเนี่ยเนาะไม่บอกอะไรเนี่ยได้กันยี่บอลเลยถ้าสุดเซ็นคู่นั้นเซ็นลูกด่าเลยทบไปเลยเนาะป้าไฟดาวเลยควบคุมลูกบอลเลยไอ้ไอ้ลูกว่าไหมคลิกคนที่เล่นบีบีเซสต์เนี่ยควบคุมเซสต์เอากูดีมาอาจารย์ช่วยเปล่าไหมคิดดูแล้ว PV system control system แล้วดีมาสุด PWM inverter ที่เนี่ยA B C ว่าไล่ขี้เด้พี่รามากวายลบดีขี้เด้ตอนนั้นก็กวายขี้เด้พี่รามาด่าไล่ดีขี้เด้ three phase system เลยแล้วไอ้ three phase system มาบ้าพนักคนทุกเซสชันดีขี้เด้
然后隔壁三边的啵，啊，隔壁三边的诶，然后我咯把这包发到公车路哒，啊，不论呢，家呢，起码是按个公车路哒啵，哎，按个要并廿的水，马路阿边呢，喏，老些是廿米，一路咪跳公车路边啦，打包发到公车啵，哎，哎，你看嘛，你嘛公车是那些，公车干啥些？公车干嘛？干嘞热锅里打热锅嘞，干嘞我轻易被打爆嘞。那哎，干嘞伢嘞呗，别伢的油的嘞，说咯，你干嘞伢嘞呗，没有那样的油，干嘞我不要，干嘞 transform 完嘞，让线路比较油嘞。那没那样呗，干嘞我让线路比较油嘞。有比了嘛？哎，你干嘛说？你妈在玻璃股 reference 路比大些嘞？然后玻璃 reference 嘛 ，VDC 哇。哎，哎路路比嘞，路比了嘛？哎，你滚出嘎嘎，喏，你没把我来呀？透比嘞，玻璃股都三十嘞。哎咯，都啊不如来说，你滚出了 BB 一万大图，稍微来看嘛说，滚出啊，喏，玻璃没有那么多啊，路的，不然嘛？没把我来嘛，现在不熬了，都要三十五的，哎，投入呗，喏，第六一八的案例表，没把我来，八年下期交来三十五的，那如果哎嘛，批不来 DC 部队我来三十五的，啊，都没有三十五的嘛，哎，工作刚刚落在喏，第一八的些 driver studio 落在毛宁目标了，大把的钱，喏，结果呢在 BBC 上，工作身上都好嘞，喏，哎，都没有来工作路的。啊，留在看嘛咯，我嘛 equation 里啊，湖南教授了不哩？哦 ，proportion 呢 ，integral control， 啊，卢汉苗的记录的，啊，打咯，然后第第几咯，教咯 ，control 是啥呢？我，啊，我咯把那水喏 ，switch mode control 是啥不哩？你嘛 DC 波 ，VDC 和 reference 呢有嘞，知道吗？啊 ，BB 模具啊，嘞 ，DC 模都有用嘞。要么 ，DC 的 in air 啦。啊 ，reference 嘞 ，BB 模具嘛是的，喏，你模的如果耐心来再看嘛，不老会差，会比较差那不起的嘞。哎 ，air 我嘛有咯 ，proportion 嘞 ，integral BI control 路线 ，BI control 啦。proportion 的 integral control 啦，是吧 ？BI BI proportion 的，哎，那不老米啊嘞，米啊嘞，哎，那我目标罗子罗 control 嘞 ，integral 阿罗包米罗，那么的哦 ，limit 的库西奥罗不一样的，然后 BI control 啥罗 ，proportion 的 integral control， 哎，那米啊嘞，我目标 control 罗大爷，这库罗输出米罗，那么的 limit 库亚西奥 control 罗不一样 ，integral 罗 integration 罗大输出的了不？哎罗 ，integral control 说的不啊，把那谁？这是咱的公路进来比咯，啊，公路我咱把这保安要管收路费啊，那 integral control 啊，那路费哪了？不要了，我哩，哎啦，哎喽，公路 integral control 去嘞，哎喽 ，integral control 啊，你嘛的是，喏，就阿点，喏，哪一家的路嘞？在哪嘞？哎咯，哎你妈说了打咯，公车打我哩，关闭车公车哩，把哩，那那 A B C 路 D Q， A B C 路 D Q 说的不话咯，来家呢东湖 A 来家呢 B 来家呢 D 来家呢 U， 哎啦无理了嘛，那跟你 Flash 打来钱的苦药，我别啦打 A B C 路 D Q 公车不哩，啊打来家呢关闭车家呢，哎那没有对吧？公车路别啦是的，哎咯你妈家呢打来家呢叫做 I D 不 ？I D 啊，那对吧？公车路家啦。D B I control 啊，你都有表明咯 ，set 为他的，哎，错就为 I Q 挂的加 control 嘞，那主打的线呢 control 啊，老大话哩，而且呢话的给 I 那户 control 嘞，话来在家里啊，来家里啊，你有蓝莓，蓝莓都有嘛，那好的是呢，公布呢话的给公布呢，快来的快点嘛，乱子路，喏 ，control 老大牛，哎，老牛哦，要拿出 I Q reference， 哎，撇来的哈公路嘛，那户包来的。
的水 ，D Q 的 A B C， 那你妈是讲查来一些啊，挂的在一些有过脱落皮，哎了嘛，这个路线呐，蓝家人路线呐，蓝家人有多啊 ？A B C 出来蓝家人变标来的，标皮了嘛，大把的水 ，B T V 模具里头挂的。哎，大牛呢？喏，工作路大牛不？哎咯，你工作是恁妈说的，来家嘞有带哪嘞？哎，来家嘞啊，皮包来的啊，木皮哇，没跟恁的喏，工作皮的不大，挂的下一些家嘞，喏，他一些家嘞，挂的下一些家嘞，哎，路皮两路来的，路皮了吧？哎，路边来家那些布料带哪嘞？来份布料呢，带哪嘞？哎，阿妈是的说。provisional injury controller เนี่ย包呢包ပြီးတော့မှဒီအရေကိုလို့ဒီမှာပြန် compile လုပ်ပြီးတော့အာ PDU ရဲ့ modulator ကိုပြန်ပြီးမောင်းတယ် modulator မှာကျတော့ခုနပြောတဲ့ switching waveform တွေထုတ်ပေးတာလေးเนาะဒီ side wave inverter ကခုနပြောလို့ switching ကိုမူတည်တာ switching rate ကိုပုံများလာရင်ဘိုးအားပုံများလာမယ် switching rate ပုံနှေးသွားရင်ဘိုးအားနှေးသွားမယ်အဲ့တော့ side wave waveform ရအောင် switching rate နဲ့ control လုပ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ switching rate ကို control လုပ်ဖို့အတွက်ဒီ PDU modulator ကတို့ရတဲ့ control function ကိုလုပ်ပေးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ PDUM modulator ရဲ့ control function ကိုပါလေပဲသူကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ line card ကိုလည်းယူတယ်အဲ့မှာ error ရှိရတယ်တိုင်းလာတာတွေကိုလို့ control လုပ်တယ်ထို့ပြန် line မှာရှိတဲ့ voltage ကိုလည်းတိုင်းလာတယ်ပြီးတော့မှအကုန်လုံး PDUM modulator ကိုတော့မောင်းနေတဲ့ပုံစံဖြစ်တယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ဒီ PDUM modulator ကလုံဆောင်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အသေးစိတ်ကတော့ခုနပြောတဲ့တော့ mathematical equation တွေပါအဲ့တော့ရှင်းရှင်းတော့ပြောတော့မသိတော့ဘူးပြီးတော့မှအဲ့ဟိုဒီ unit တွေတော့အသေးစိတ်ပေါ့လေ note ဆို online မှာကြည့်ပေါ့အဲ့လိုလုပ်လို့ရတယ်အဲ့ UI ပေးထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံး online တင်တာအားလုံးပေါ့200 GB လောက်ရှိတဲ့เนาะ resource တွေအများကြီးတင်ထားတယ် website ပေါ့နေတဲ့ subscribe လုပ်တဲ့ site တွေနော် Australia site တွေလည်းကျွန်တော်တင်ထားတယ်ကျွန်တော်က international နဲ့ run နဲ့ international နိုင်ငံတကာအကြောင်းသားတွေလည်းကျွန်တော် IUN online နဲ့ကျွန်တော်တင်နေတာဖြစ်တယ်เนาะဒါကြောင့် Europe ကလည်းကျွန်တော်ဆွေဇလာလည်းကျွန်တော်ဟာကိုလက်ခံတယ်ဘာကြောင့်ကျွန်တော်ကonline เนี่ยจรเราเจ้าอ่ะบาบาเจ้าปนอลุบาบาเจ้าနိုင်ငံခြားသားကိုတင်နေတယ်ဘာမှာเจ้าเนาะအဲ့လိုစနစ်ရှိတယ်အဲ့ဒါတော့ကျွားပြောတော့မဟုတ်ဘူးလေဒါအမှန်ကိုကျွန်တော်ပြောနေတာအဲ့တော့အဲ့လိုအားဆိုရင်ဒါ PV inverter sensor ကြောင်းမှာဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ PV inverter sensor ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာ solar panel နဲ့ဆက်ထားတယ်ပြီးတော့မှ capacitor ရှိတယ ရောဆိုရင်ရောမှာနောက်တစ်ခုရှိတယ ဒါဆို PV inverter ဆင်းတဲ့ပုံတော့ password မှာပြီး gate control driver circuit ရှိတယ်ဒါ big gate driver module အဲ့ gate driver module ကဘာလို့ကားတဲ့နေချိန်ကြီးတယ်ဒီတော့မှဒီမှာလိုအပ်တယ်နော် feeder နဲ့ဆက်ထားတယ်ပြောပါဒီအားတွေအကုန်လုံးကဘယ်ကိုသွားလဲဆိုရင် voltage controller ကိုသွားတယ်
เราไอ้บริกรโทรลาบริกรมาไปอยู่ท่าเลยสุดเนาะที่อันนี้เยอะบริกรโทรลาบริกรดีเป็นเนี่ยดีเป็นนักกู้อันนี้อยู่ท่าเลยไอ้ดาบาร์เลสวีแต่อีบาร์ดาดีกาเราดีเกตไทยว่าดีกาไปเกตไทยว่าก็ที่มาซิลิคอนคอนโทรลเดดิฟายาได้ชีเดซิลิคอนคอนโทรลเดดิฟายาจะบอกว่าเราตู้เกตโอไปได้เนี่ยสกิลเดียวมันดีเดียวตัวเนาะสวิตช์ออฟสวิตช์ออฟลงเลยไอ้เราเกตโอไปได้สกิลเดก็เด็กก็มีอะไรตัวมีมีสวิตช์ลูกก็มีอะไรมีอะไรผัวปูไปตัดละไปสวิตช์เลยเหนียวเองผัวจ่าวเองไอ้เราใส่ใส่เลยพี่เอาสวิตช์เนี่ยปองพอไปละไอ้เราไอ้เกย์ไทยว่าลูกพอไปไอ้เราเกย์ไทยว่าลูกพูดว่ากันสิไอ้เกย์ไทยว่าก็ตัวบอดี้เรฟเฟนเนี่ยอยู่ว่าไหมบอดี้เรฟเฟนอยู่ว่าไหมการ์เนอร์เรฟเฟนอยู่ว่าไหมไอ้เราอยู่ไปแล้วมาเกย์ไทยว่าลูกลูกไปละพี่เด็กไอ้เราเกย์ไทยว่าเองมองเด็กน้องมองมือดีไปแล้วลูกอันเด็กใส่หูกูพอทุกไปละพี่เด็กเออแล้วไอ้เกย์ไทยว่าก็เลยกูน่าเบียวรู้ไหมเนาะที่ซิสเตอร์โบรีนี่เลยน่าเชื่อเนี่ยเราไลฟ์มาชีวิตการเรียนนี่เลยน่าเชื่อเนี่ยไลฟ์มาชีวิตฟรีเควนนี่เลยซีเรียลเลยเซนส์ลงเดย์เซนส์ลงบีมาหรือว่ารู้เกย์ไทยว่าเมาเนี่ยพี่รอไซเวพี่เอาลงไปเนี่ยมีพี่เด็ดถ้าว่าเลยสวยแต่ปีเดียวเอวาได้เนาะที่สาวเด็กบอกกันพี่เด็ดแล้วกูว่าเราด่าเราจะเราบอกว่าเราเราเบียวอย่างนี้เราเดียร์เดียร์เนาะตีจานน้ำเลยเนาะเราบลูเลยสวยก็กูว่าเลยพัดเราพัดบ่าวไม่รู้อุจจาระพี่เด็ดบอกเลยด่าอาชีพอาบาสิเลยตัวจีนว่าเบี้ยวละบาเลยอินดิเกอร์คอนโทรจ้าจ้าเนี่ยบาลูกเลยเนาะโปรเฟชชั่นแนลคอนโทรบาเลยอินดิเกอร์โซเลียอินดิเกอร์เชียสู้เบาหนาอารมณ์เบาไปหรอตั้งมาแต่เบาเงาลูกหนาดาวเองอินดิเกอร์คอนโทรแล้วอินดิเกอร์สารเนี่ยบาบาสาวบอกนี่ดูนักคู่เลยเว้ยตีจ้าเทคโนโลยีอ๋อบาบาสาวก็เอาหน้าเลยกูเลยดูเลยแล้วคู่ดาวจีนว่าอินดิเกอร์เบี้ยวยามเนี่ย now we are talking about the control system control system is here we call it a DC so the DC is a solar moduleThose solar modules are maximum power point tracking is important because sun position is not constant, sun is moving. So that when the sun is moving, those modules need to be aligned with the sun. So the automated sun motor is rotating the solar module so that all the solar modules will be effectively receive the sun energy. So this is we call the maximum power point tracking. That maximum power point tracking are that they are output is a DC voltage.This DC board go to the DC bus bar, but we want an AC. Therefore, that we use an inverter to transform the DC to AC. Then we supply to the power grid. So every state, we need a control system. That control system is controlling the maximum power by tracking as well as a solar inverter system. So this is a multi-stage PV system. In this case, we are utilizing the grid connected PV system, control system. So we have to apply the control card. This control card is a current regulator included. So this control card sends the supply power lines of the current, also power flow control provided, also sends the current flow into the power line as well as sends the voltage. Those three factors are sensed by the control card, and the control card appropriately control the.PV in Nevada system. So this is a grid connected PV system, control system. In this case, we had to know about the measure with the live PV module voltage and a DC reference voltage need to be compared. Any error connected sent to the proportional integrated PI controller. PI controller means when there's an error is more control passing. This is proportional. Integrated is the whole system.There must be specific limit. So to get the specific limit, the control, appropriate control patch is provided. This is the integrated control. So that integrated control is controlling the PV's solar module system. So therefore, we measure the line current. So the line current, three line currents are divided into the direct is in the quadrature, is it? So two magnetic flux, then they are making the control. After that, they go compared to theLine 3 line current and it drives a PWM modulator. This PWM modulator is similar to a gate driver. This gate driver controls the switching rate of the SCR. Because the SCR are switched, when they receive the gate side signal, they will switch on. The more the speed, switching speed higher, the higher the current. Switching speed lower, the lower the current.So this means gate driver are controlling the switch appropriately. Therefore, the,
those are P2P modulator and receive the control circuitry and they drive the gate driver appropriately. By this way, overall system, it sends a mainline voltage, it sends a line current, it controls the frequency. In the meantime, all the voltage will be controlled and appropriate control is provided to the PV's inverter gate. So depending on the gate driving speed, the voltage current will also be controlled. เออเนาะดาบะซิปีเวอินวาเตอร์เจ้าก็ပြောပြတယ်เออไอ้လိုပြောပြတဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နေရာကွန်ထရိုးလုပ်ရတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဖရီကွန်စီတွေလောက်ပါမယ်အဲ့တော့ခုတ်တွေလုပ်တဲ့ခါမှာဆွစ်ချင်းစပီယာအရေးကြီးတယ်ဆွစ်ချင်းစပီယာခုနပြောလို့ပေါ့လေဟိုအစီအရာတွေရှိနေဆိုရင်ဒီအပေါ်ဘက်သွားတဲ့နှစ်ခုရဲ့ เนาะอพอเป็ดตัวได้สปริงเนี่ยเอาบาจังเนาะไซด์เวย์อ่ะเราดูไซด์เวย์โหลจินน่ะดูอ่ะคลุ้งเนี่ยดูอ่ะเป้ยพ่นโหลပြီးတော့ตัวตั้วနေတာပုံဝင်ခွင့်ပဲตั้วတော့အပေါ်ပိုက်ဆွစ်ချင်းเนี่ยအောက်ပဲဆွစ်ချင်းကနှစ်ခုอ่ะတဟလာစီကဆိုင်းဝေးอ่ะဒီလိုဖြစ်နေမယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ဆွစ်ချင်းစပီယာเนาะတခုနှစ်ခုอ่ะမတော့ normal frequency ya sinusoidal frequency phi sake ba set ga shi de harmonic ja do no second harmonic so yin 100 ha shi de third harmonic so yin no 100 phi ha shi de fourth harmonic 200 ha shi de a lo frequency po myin ne ha ri pa la de a lo a lo frequency po myin ne ha ri pa la do no blo a chu yauk si de le so yin no ကျက်စစ် motor တွေပါရေးတွားတယ် motor ရဲ့ insulation တွေပြက်စီးနိုင်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ frequency တိတ်များရင် motor insulation တိတ်ပြီးတော့တုံ့လှုပ်တာများလွန်းတဲ့အတွက်เนาะအဲ insulation တွေကျွေသွားနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့เนาะဒီလို harmonic တွေကိုဖယ်ရှားပြီးလို့လိုတယ် harmonic များခြင်းအပြင်เนาะစက်ကရိယာတွေတန်တာတိုးစေနိုင်တယ်ထို့အတူပဲဒီ computer မှာသုံးတဲ့ power supply တွေလည်းပြက်စီးစေနိုင်တယ်အဲဒါကြောင့်မလို့เนาะဒီ switching စပီယာအမှန်တရားအရေးကြီးတယ်เนาะအပေါ်မှာတွားတဲ့เนาะ SCR တဲ့ switch တွေအောက်မှာတွားတဲ့ switch ကတို့တခါသာလာဖြစ်မှာ ချောမှုတဲ့ side wave ကိုရပါဖြစ်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ရင် side wave ကပုံပြတ်သွားမယ်အဲ့လိုဖြစ်ဖို့အတွက် switching delay ကိုအဓိကထားရပါဖြစ်တယ်ရမလို့အဲ့လိုမှာဆိုရင်เนาะအဲ့လို low frequency distortion ဆိုတဲ့အချက်မှာအဲ့ဒီချက်ကိုလည်းသတိထားဖို့လိုတယ်အဲ့လိုဖြစ်အောင် switching speed ကိုလိုအပ်သလိုချိန်ညှိပေးဖို့လည်းလိုတယ်เนาะဒါကြောင့်အခုပြောနေတာဟာပါလဲဆိုရင် low frequency distortion အဲ့တော့နံပါတ်1ချက်က harmonic condens in signal voltage free reference နံပါတ်2ချက်က harmonic condens in voltage controller output. Masia switching delay. Now
那底下应该在南里面的底。啊，第一切的压缩，第 frequency distortion 和偏心的那偏的，哎喽 ，frequency distortion 话的所以呢 ，harmonic 过波那里拔的，哎喽 ，harmonic 过波那里拔的对，喏，哎喽没有的偏的，要不哎喽 switching 的里叫喽，啊不喽 ，equation 的一的所以 is minus i reference equal to 喏 ，secret of the vs the tidally and the vc divided by 2l。minus d d v s i l， 那我们说 ，a 嘛是巴勒水 ，i s 卡 supply 卡的，啊 reference 卡咯 ，reference 卡的，然后 sacrificial portion 要 supply 我的 ，s e 啊 ，sacrificial portion。滴滴啊 ，switching tidally， 哎呀 ，inductance， 要打把那水，喏 ，low frequency distortion 呢，把这个 acceleration， 喏 ，and low frequency distortion 呢，把这个 supply current 呢 ，reference current 呢。哦 ，supply voltage sacrificial portion 的哦 ，inductance 的 DH 的目的了吧 ？low frequency distortion switching 的里 ，low 系的是吧？我旁边拿出来。那么 inductance 的 saturation 是吧 ？magnetic circuit 的呀，那代表哦，我不不现在 limit 的焦化的所以是吧 ？saturation 的偏化的，哎，那就是不？哎，二路没有的偏在看嘛，那 switching 的呀，哦 ，switching voltage 会放的 distortion 来的。二路偏不对啊，所以哎，都都在 harmonic distortion 所里，而且过来。比如说的，不然我说的偏南的嘞，哦，不然我加回来嘞，不如飞达的他们嘞，哎，你吃的也来多嘞，然后也记得讲 DHD 个，啊 ，DHD 啊，多的 harmonic distortion。啊 ，DHD 不老起的是吧？来苏拉嘛，记下呗，啊，叫罗阿苏拉，啊，尼玛是的尼玛，喏，啊，苏拉，公尼玛六个不嘞？哎，侬话苏拉西亚尼比罗嘛，亚的大奥就侬话 ，tectonic body oscilloscope 嘞，前来嘞，前比罗嘛，不老，做嘞 harmonic distortion 系列是吧？我对它有个亚嘞，就来干嘛？所以侬门嘞模拟嘞，这样的卡有嘞，没嘞 body， 那么的前家伙有比罗嘛，不老干嘛？所以 distortion 不老系列就嘞，哎，吃嘞 UV， 比罗嘛，哎 ，distortion 目的嘛，都在飞刀，但是不要没有系列，哎，大米话咯，那做嘞 harmonic distortion 我也讲不要了，吃嘞。然后咯，苏拉微方录的卡嘛，所以三进三位进来的透过录的。还有咯，哦，你透过来的微方啊，所以哦三位皮啊没，三位进来的，哎哟，你妈报表的下咯，三位进来的不？不，打破下面是有给，啊，这边，对吗 ？I C C 的，那是不？就关注 mega ohm， 用 R 11。26.7 G， 那么 capacitor 10 nanofarad， 那 D I C 啊 ，A M 348，那 D I C 系列。那么，那我把它说。
对喽，阿顿奶酪奶酪发嘞，师傅，我煮饭端你上来给，啊，火丁，还是煮的，啊 ，I am the boy。四十二，判断能力发的，十二万几，我 N N P 负一，判断能力发的。打扮的是赛会经理的你杀鸡啊你有吗你赛会有那经理的都没啦我们表达到 IC 的话你的 IC 3.8 的 IC 的那 IC 没有的啊你比如吗你赛会经理都没啦是的那 IC 赛会经理都没啦哈那你赛会都没啦都没啦看吗哎 output 不了的非达都没有了就不阿不飞了，飞到路的是我老爸的说，出来的微风啦，晒一晒的悄悄咪咪飘，过来路边啦，哎呦，你妈孙子飞到那宝山地都比少他的。啊咯，比如讲谁个呢？八位毛主席谁个呢？什么 square 位？啊，主要王牌都没得很厉害嘞，王牌都发嘞起嘞，啊，快快些买股发嘞，不没得很厉害嘞。哎，大不算大，俺老些人都不会打不，哎咯。你嘛是嘞，微风啊，是三月三嘞，微风出来嘞，哎，透嘞微风啊，古那就 disturb 飘，那都不飞达嘞，那稍微飞达起嘞，然后去表面那是 low frequency distortion， 你 switches 不一个，哦，老业绩嘞出来家伙表面嘞，哎，路嘛 switch 嘛得力啊，白些的啊 switch 得力，其实难的嘞，那个 BB 的嘛 switch 都嘞 harmonic distortion 出来家伙把嘞，那 side wind 的那家伙表嘞，那表那都不飞达家伙表嘞，但是 BB。对呀，喏，飞达的家伙表达出来。所以 ，this up to this area we are talking about the low frequency distortion。So low frequency distortion caused by the harmonic contest in the signal body， and harmonic contest in the body control output switching delay and inductance non-linearity。When this distortion happens， the waveform will be deformed， no longer as a sinusoidal body。所以 ，this deforms are shape。Can produce a harmonic, two harmonics are danger for the electronics equipment. So that we need to be aware of the total harmonic distortion caused by the solar electrical system. So here is a sideways generator diagram, and here is a turbo output fader. The functional fader is to fader the unnecessary component, unnecessary body charge, signal charge, and then we give the small signal.So this is a total harmonic distortion. Hello, hello. Now, but the service two hours in. Hey, feeder the designer, but the day over build the account service two hours. Hello, this one feeder. Hey, Joe, but Joe lose the leg. Not do for feeder, but Joe lose the leg. The signal small piano, no people lose it. Hey, wait, don't make it. Hello, fader design. Overview diagram fader design.
那你妈是 DC 也不起嘞？那你妈滚出去噻！什么？H bridge 飞的？抓那些奥布抓嘞？什么 AC 奥布抓嘞？嘛，购买那些 adjustment。什么 ID output reference？ဒါပါလို့ဆိုရင်ဒီ fader နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design ပေါ့လေ DC input မှာ control system H bridge fader output compression adjustment အဲဒီ output reference နဲ့ AC output ထုတ်ပေးတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ reference section အဲဒီမှာရှိတဲ့ reference section ကိုဘယ်လို set မလဲSysboot reference positive negative 12 DC now the mass side reference you know mark non inverting amplifierဒီတော့မှအောက်ပို့သွားလေပြီးတော့ non inverting amplifier six volt reference ဒီမှာ sine reference ရှိတယ်နောက် pro oscillatorဒါမျိုးကပါလေဆိုရင်တော့ reference section ပေါ့လေဒီမှာရှိတဲ့အားဆိုရင် sideway oscillator ယူတယ် sideway reference ကိုယူတယ် non inverting amplifier ပြီးတော့ driver စားခင်းနဲ့ tie လုပ်တယ်အဲ့တော့ control system မှာ DC input တွေ control system ရဲ့ hybrid fader တွေ output တွေအရာနဲ့ AC output ကိုသုံးတာဖြစ်တယ်ဒါပါလေဆိုရင်ဒီ sideway inverter နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေအဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အကြောင်းအရာတွေမှာတော့နော်ပေါ်ပြထားတဲ့ဟာတွေကတော့နော်အသေးစိတ်စားခင်းကတော့တော့ကျွန်တော် online မှာပဲ post လုပ်မယ်ဒါတော့အခုလာပြောတယ်เนาะ grid connect တဲ့ solar inverter နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းသူရဲ့เนาะ DC electronic circuit ဒီ circuit ကတော့ရှုပ်တော့ကြော်ဆွဲမဆွဲတော့ဘူးညเนาะသဘောပဲကြည့်လိုက်ပြီးတော့ online မှာ post လုပ်ပေးမယ်เนาะဒါပါလဲဆိုရင် grid connect တဲ့ inverter နဲ့ပတ်သက်တဲ့ circuit เนาะဟော OC မှာကျောင်းမှာသင်လို့တော့အဲ့ဒါကိုတော့ကျောင်းသားရေးရှိပါကျွန်တော်တခါလဲတာမီဆွဲတာပဲဒါပေမဲ့အခုကတော့နည်းနည်းဆွဲရခက်ခဲရှိအဲ့တော့ဒါက grid connect တဲ့ inverter နဲ့ပတ်သက်တဲ့ circuit ရှိတယ်အဲသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအသေးစိတ်စာကိတ်တွေပေါ့လေအသေးစိတ် component တွေဘယ်လိုဆက်ဆက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတော့တော့ online မှာတင်ပေးမယ်အဲ့တော့အခုကတော့ဘာလို့ဆိုဒီ grid connect တဲ့ solar inverter အကြောင်းကိုပြောတာကြောင်းလို့ grid connect တဲ့ inverter ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးအချုပ်အနေနဲ့ဘာရှိလဲဆိုရင်သူ့အနေနဲ့က sister ကိုပြန် summarize လုပ်လိုက်ဆိုရင်ဒီမှာ PV array ရှိတယ်ဒါ PV array ရှိတယ်ဒီမှာ inverter ရှိတယ်ဒီတော့မှဒီမှာ chain over ဆိုရှိတယ်ပြီးတော့ဒီမှာသူကနေပြီးတော့ load ကိုဆက်ထားတယ်ပြီးတော့ဒီမှာ meter ရှိတယ်အဲ့ဒါမီတာရှိတယ်မီတာတော့
လုံးတော့ပွားလာတယ်လုံးပါပြန်ယူလာတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါ့လေစပရိတ်ထားတာမီတာဝါမီတာတူအဲ့အိန္ဒိယနေပြီးတော့နော်လုံးကိုယူတယ်မိန်ပါဝါဂရစ်အဲနောက်ကမိန်ပါဝါဂရစ်ကိုတဲ့ဒါထည့်ပေးတယ်ဒါဒါပါလေဂရစ် local supply ဂရစ်အင်ဒီလုံးစီရနေပြီးထုတ်ပေးတဲ့ PP inverter တွေအကုန်လုံးမော်ဂျူးတွေကိုမိတ်ပါဝါဂရစ်ဆုပ်တယ်အဲ့တော့မိတ်ပါဝါဂရစ်ကဆက်စစ်တာရတယ်ရတယ်ဟာအောင်သုံးတဲ့လူဆိုပြန်သုံးတယ်ဒါကတော့အဲ့ရတော့ PP grid ကိုလည်းတဲ့ inverter တော့အဲ့ topology ပေါ့ဒါပေမဲ့အခက်ခဲရှိတာတော့ဘာလို့လဲဆိုရင် control လုပ်ဖို့ကလည်းအခက်ခဲရှိတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နောက်တစ်ချက်က system နော် stability ကိုအောက်သွားနေနိုင်တယ် centralized system မှာဆိုရင် system နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် reactive power flow တွေ active power flow တွေ control လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့စစ်စတာတစ်ခုတည်းမှာတွန်းကျင်တဲ့နေရာနေပြီးတော့เนาะစစ်ဒါအားတွေတွန်းလိုက်ရင်เนาะ stability အောက်ပဲအောက်စေနိုင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ reactive flow တွေ power flow တွေ active power flow တွေကเนาะချိန်ကြီးလို့မရဘူးဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ control စနစ်ကအမှန်တန်အရေးကြီးတယ်။ဒါ control စနစ်ကောင်းမှပဲဒီ grid ကိုတည်းတဲ့ inverter စနစ်ကเนาะအဆင်ပြေနိုင်တယ်။ grid ကိုတည်းတဲ့ inverter စနစ်တော့ဘာကောင်းလဲဆိုတော့เนาะ chassis ဒါအားထုတ်လို့ဒါနော်အစိုးရကပဲမဟုတ်တော့ဘူးပြည်သူတွေကဝိုင်းထုတ်ပေးတဲ့ပုံစံပေါ့လေအိမ်ခေါင်းမိုးတွေမှာဆိုလာပယ်နယ်တွေတတ်ထားတယ်တတ်ထားပြီးအဲ့ထုတ်လို့တဲ့ဒါကိုကိုယ်အိမ်ပါလဲသုံးတယ်ပါဝါကီတွေထည့်တယ်လိုတဲ့လူတွေအဲ့ပါဝါကီကသုံးတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ဒါကနော် grid connected စာဆိုလာ inverter snake နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် DX အခြေခံအကြောင်းပေါ့ဒါပေမဲ့အခက်အခဲရှိတာတော့ဘာလို့လဲပါဝါ grid ကို control လုပ်ဖို့ကအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ control system စနစ်တကျလုံးမလာလေ grid connected inverter snake ကလို့အောင်မြင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ရကြမလို့သူ့ system မှာဆိုရင်ဒါ PV array တွေရှိတယ် inverter ရှိတယ် inverter က net creator တွေเนาะစာယူစာတွေကိုပြောင်းပေးတယ်အဲ့ရမှာ chain over switch တွေလုပ်ကိုပေးတယ်နောက် meter တစ်ခုရဲ့ power grid ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ PV array အနေပြီးတော့မှ chain over switch သုံးပြီး power ကိုလုပ်ကိုပေးလဲ grid ကိုပေးလဲပေးမယ်ဒါမှမဟုတ်လဲညပိုင်းကျတော့ power grid က power ယူတယ်ရောက်ဒီ meter တစ်ခုကဒီ grid ထဲကို power block ပေးလဲဆိုတာကိုတိုက်တာတယ်ဟောဒီ meter ကျတော့ grid က power block ယူတယ်ဆိုတာကိုတိုက်တာတယ်တိုက်လာတဲ့အတွက်အိန္ဒိယဆိုရင်နေပိုင်းအခြေအနေမှာ grid တဲ့ကို power ပေးတယ်ညပိုင်းကျတော့ grid က power ပြန်ယူတယ်အဲဒီလိုလှုပ်ရှားပြည့် grid ကိုလက်တဲ့ inverter စနစ်ကဘာလို့ပြအကျိုးရှိလဲဆိုရင်ဒီစုစုပေါင်းလိုအပ်တဲ့ install capacity ကို short ချပေးနိုင်တယ်နော်ဥပမာအပြင်ဒီညနေခုပေးဖို့အတွက် power supply အကြီးလိုမဲ့အစားဒီလို power နေ distribute တဲ့ generation system ကိုအသုံးပြုကြရပြီ power စနစ်က short ပေးနိုင်တာဖြစ်တယ်အဲဒါမျိုးရာဆိုရင်ဒီစုစုပေါင်းလုပ်ကိုတဲ့ရောက်တဲ့အိမ်ဘက်ကညော်နေဝါစီတိုင်းရှင်ဒါဆိုရင် grid connected inverter snake ရဲ့เนาะအကြောင်းတရားကိုเนาะပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အခုတော့အခါတော့ကျွန်တော်ပြီးတော့ခင်ဗျတော့ပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းတွေကဘာကိုပြောလဲဆိုရင် grid connected ဖြိုနေတရားဘာသင်ခဲ့လဲဆိုတော့ inverter ဆိုတာဘယ်လိုသဘောရှိလဲဘာလဲ inverter ဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောတယ် inverter ရဲ့ principle ပြီးဆောက်ဖို့เนาะအဲ့ဒါတွေကเนาะဟိုမနေ့ကပြီးခဲ့တဲ့เนาะဗီဒီယိုတွေပြန်ကြည့်ပါ Facebook ကတင်ထားတယ်အဲ့ဒါတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခါ inverter နဲ့ပတ်သက်လို့တော့ power modulated sensor ရဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ် PWM sensor ဘာလဲဆိုတာပြောတယ်ဒီနေ့ကတော့ grid connected inverter ရဲ့ configuration တွေဘလို့စီစဉ်တာဆိုတာပြောတယ်နောက်က island protection ကိုဘလို့ကာကွယ်ရမလဲဆိုတာပြောတယ်နောက်က harmonic protection တွေ control circuit တွေဘယ်ရယူရမလဲဆိုတာပြောတယ်နောက်က switching delay မလုပ်လို့နော် waveform distortion ဖြစ်နိုင်တဲ့အကြောင်းတွေပြောတယ်အဲ့ဒါတဲ့ပါတဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်နောက်ပြီးတော့ပါနောက်ဆုံး grid connected inverter နဲ့ configuration ကိုပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ inverter အကြောင်းကတော့ဒီနေ့အဆုံးသတ်ပြီအဲ့တော့ renewable energy မှာနောက်အချိန်မှာဘာတွေတင်နိုင်လဲဆိုတော့ renewable energy မှာဆိုရင်တော့ဒီ energy efficient building design ကိုလည်းသိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် schedule ရတော့ energy efficient building design မသိချင်းမှာဆိုရင်အခုက ရက်20ရောက်သွားတယ်ဆိုတော့ BEP တက်သမားတွေအတွက်ကျွန်တော်ကဘာစသိရမလဲဆိုရင်ဒါ mass ကိုစသိဖို့လိုရဲ EI mathematics ပေါ့အဲ့တော့ BEP သမားတွေ BEP သမားတွေကို EI mathematics သိမယ်အဲပြီးတော့မှ mechanical mechanics တွေအဲ့ဒါဒီတင်မဲ့အဲ့ဒါ year 3 equivalent တွေကိုပြင်မှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှနောက်ပိုင်းမှာကျတော့ electrical mechanical civil အဲ့ specialized ဘာသာတွေသိမယ်ဒီကြားထဲမှာ energy efficient building design အတွက်လိုအပ်တဲ့เนาะဟိုအခြေအ ོས་ လည်းကျတော့ကြည့်ပြီးတော့ထည့်ပြီးပြင်သွားမှာဖြစ်တယ်ဒီ notes တွေအကုန်လုံးကတော့ online မှာ video တွေတင်ထားပြီးလားပဲ YouTube မှာတင်ထားပြီးလားเนาะ IUI မှာเนาะတရားဝင် enroll လုပ်တဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက်အဲ့ဒီ link ကိုကျွန်တော်ပေးမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲเนาะ good night